Hambai media no tini oro phai sokmani bagwi. Main khe kok khe abo hai, je dara khe miya ni je press meet je khaimani miya 25 tarikh o, aboni bagwi chwng tini reply rwna bagwi chwng oro ma kuthum bai kha. Aboni bagwi reply rwna bagwi chini oro ang dara no bo miya kok thaisa samani abono kok phirna bagwi bono kok rio. Kok hai, abo chwng to oro khub kosto buk khe 2-3 din dhore chwng oro tonglaijakmani. Hwnkhe jotono ogo mai kwrwi ba kok thai thaisa, kok thai thaini kok lai phano saka. Abo to ang bo olo saiphani chaya no hinwi uansukha. Tai joto lukurokno ang sana muchungo, chwng je boi, mane vote rok ba chwng MLA rok direct attack khlaikha, aboni kok ya. Mane bo phaijak naina hinwi no chwngno phaimani pore bo chwngno kok o sai kwlangkha, olo o phaiphinai, hwnkhe abo to joto borok siya, saimaya wngwi nai chwng o kokrokno bini thani ka attack to khaiya, lai phano sajak kana, abono chwng bono kuno hamya hinwi saya, kahamno, hwnkhe bobo jate chwngno kaham khe tongna wngthung, chwngbo boni bagwino kaham khe tongo, chwngbo phainai rogo chwng teibo samung kaham khlai phunuknai, bobo phainai phaithung, yasung kok. Nini mung? Ani mung Kartik Debbarma, chaya choi rok tongkhe ano nakardi. Mo bo VC khobjak? Dariathol VC. Bwswk number ward? 1 number ward.